Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 21 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lakantite ka frod ki lapolis i rekorde pe kontinyen ogmante. Se pour sa rezon ki lapolis pe demann dimoun pour vin pli vizilan kot i konsern kalite tranzaksyon ki zot fer. Bibliotek Nasyonal in ofisyelman ouver son laport avek piblik apre 5 an ki i ti'n fermen. Distrik Port Glaud, Lotorite Lapes Sesel, lenstitisyon skoler A-Level, i parmi bann ganyan konpetisyon dekorasyon Nwel soutenab ki'n fer sa lannen. Touzour dan nouvel, bann travayer Ascent Project in donn en zour zot saler pour ed bann fanmir ki'n ganny afekte pandan sa dezas ki ti arive le 7 Desanm. Lazans Zesyon Salte i donn en mizazour lo aktivite ki ti'n organize wikenn pase pour kanpanny Clean Up Seychelles. E ozordi i Zedi, le 21 Desanm. Lapolis in rikord en logmantasyon dan lakantite ka frod dan pei. Lannen pase, lapolis ti rikord 196 ka, e sa lannen sa in ogmante pour vin 240. An rezilta sa, lapolis pe demann dimoun pour vin pli vizilan dan bann tranzaksyon finansyel ki zot fer, sirtou bann tranzaksyon lo internet. Fer fo dokiman pour vol larzan swa propriyete e pran larzan swa propriyete en dimoun lo fo preteks i parmi serten aksyon ki ganny konsidere konman frod. En legzanp resan se call ki serten dimoun ti pe gannyen kot bann kriminel ti pe servi non lapolis pour demann larzan. Sa bann dimoun ki call zot la, i rod byen zot lenformasyon davans. I annan bann dimoun ki pe call ou, i kapab menm en kriminel ki'n attend en case anba ou la ankour. Ou pa konnen, i ekout tou zaksyon ki pase dan sa case, apre i servi sa menm sa pour li call ou, pour li defraud ou. I annan ki'n arive dan lepase, kot zofisye lapolis in azir dan en fason kot in komet okenn koripsyon dan okenn case pour faver larzan, i annan ki'n ganny deal avek dan lepase. E si i annan okenn, parey mon'n dir, lotorite lapolis pou ganny deal avek. Me selman nou bezwen anmenn fe ki nou kapab prouve pour dir sa keksoz vre in arive. Dapre statistik lapolis, bann aktivite frod pe kontinyelman ogmante dan pei. Kot lannen pase, lapolis ti rikord 196 ka e sa lannen in rikord 240. Dan sa 240 ka, 50 in al kot biro Attorney Zeneral pour prosekisyon. Sa logmantasyon i osi annan pour fer avek bann tranzaksyon finansyel lo internet kot dimoun i ganny scam. Nou'n investigate kot dimoun i kontinyelman anvoy larzan deor. I konmans depi en 3000 roupi, e pli gro sonm ler nou fer total, pour en single case, i sot en demi milyon roupi. Most of the time, i bann dimoun ki zot relasyon, parey ou dir, in brize, in kase. Sa bann dimoun pe rod en lot alternative, ouswa i pa trust en partner Seselwa. Mon'n ganny case kot manrmay pa anba 11 an i komet sa bann kalite lofans. In servi online facilities, in vol en lot parti. Alor, fodre nou bann adilt, toultan nou mazinen pour dir nou bann zanfan, zot pli doue avek sa bann domenn elektronik, e zot sitan smart, zot kapab fer nenport kwa. Sou Lenspekter Françoise i dir ki lapolis pe travay ansanm avek plizyer lezot antite ki konsernen avek frod pour esey redwir sa aktivite dan pei. Me antretan, lapolis pe demann piblik pour vin pli responsab e anpes zot vin en viktim frod. Sa bann dimoun i so convincing. Ler ou pe ekout zot, zot bann profesyonnel dan zot domenn akoz zot bann kriminel. Alor, Seselwa, annou pran nou responsabilite. Annou fer sir ki letan nou ganny enn sa bann sitiasyon ki nou pa sir ki pe arive, ouswa nou pa sir sa lenformasyon ki dir nou, lev nou telefonn, call lapolis. Prenon kont osi bann biznes, fer sir ki zot, ler zot fer biznes, zot prosedir in place, i ase rizid, i ase bon, pour ler zot in ganny vole, lapolis i annan record. Parfwa, ler bann biznes vin kot ou, kot CCU, i dir nou koumsa en staff in vol li, swa stealing by servant, swa any fraudulent, false accounting, whatever ki'n arive dan son kont, misappropriation of fund. Ler ou dir li anmenn son bann dokimantasyon, anmenn son bann leaf of record, ou pou war I annan, sirtou laboutik, li pou ou war en non, apre ou war ou met 10 roupi, ouswa 15 roupi, ouswa 25 roupi, etsetera. Ou bezwen proper invoicing. Akoz ler nou al ankour nou, sa bann eleman nou bezwen prodwi devan lakour. Nou pa kapab dir zeneralize, dir wi, i a boug in vol 1 milyon roupi. Me sak sou ki'n vole, nou bezwen prouve konman levidans. Lapolis pe osi lans lapel avek bann dimoun ki pe fer frod pour arete, an dizan ki penalti pour frod i kapab ale ziska lavi prizon. Manm piblik in kapab vizite e anrezistre pour pran liv dan Bibliotek Nasyonal bomaten, apre 5 an ki ti'n fermen. Sa ti zis apre seremoni son reouvertir. Sete First Lady Linda Ramkalawan e Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz e Lar, David André, ki ti koup riban pandan sa seremoni pour ouver laport sa bibliotek ankor enn fwa avek piblik. I annan 28 an depi ki Laura Anta i travay konman en teknisyen Bibliotek Nasyonal. Letan ki Bibliotek Nasyonal ti anba renovasyon, i ti baze Canal Mall. Nou santi nou vreman byen, manti pa bon, akoz keksoz in sanz en kantite, me selman konmsi nou mank bokou staff. Isi nou fer diferan kalite louvraz. Par egzanp, letan nou vini bomaten, nou fer shelving, nou ekip library pour nou kliyan vini. Premye keksoz, nou fer tou nou keksoz pour nou kliyan vini. Par egzanp, nou fer diferan, nou fer reference, nou donn dimoun lenformasyon, nou gid nou bann zanfan. E bomaten, zis apre seremoni ofisyel pour ouver Bibliotek Nasyonal avek manm piblik, Madanm Laura Anta ti pe anrezistre manm piblik ki anvi pret liv. Sa seremoni ti deroul an deor bibliotek e ti anime avek plizyer sanson e poenm. Pandan son diskour, Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, pe envit tou dimoun pour servi bann fasilite e osi pran byen swen avek. This newly renovated infrastructure, which was officially opened on the 18th of June 1994, will be more than just a national library that provides resources, references, research and reprography services. It will be more than just stacks of books and internet connections. It will particularly provide vibrant, open, and collaborative spaces, creating new possibilities to support learning and to provide a window to Seychelles' past, present, and future. Sete Premyer Dam Linda Ramkalawan e Sekreter Zeneral Lenstiti Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, ki ti koup riban pandan sa seremoni pour ouver laport sa bibliotek avek manm piblik ankor enn fwa. Bibliotek i ouver Lendi ziska Vandredi, 8h30 bomaten ziska 5h apremidi, e dan Sanmdi i ouver 8h30 bomaten ziska 1h apremidi e fermen dan Dimans e konze piblik. Anne-Marie Robert, biblioteker prensipal, i donn plis lenformasyon. Letan ou antre dan bibliotek an premye, i annan en counter devan. Si ou pe vin pret liv, ou pou vin lo sa counter. Me avan ou prete, ou pou bezwen anrezistre. E sa is for free pour tou Seselwa e bann etranze ki pe reste dan pei pour omwen 2 an. Par la, mwens ki 2 an, e si ou en visitors, ou pou bezwen kit en deposit. Me ler ou retourn tou ou liv, nou retourn ou ou deposit. Lezot servis, li i open, ou pa bezwen anrezistre. Ou zis antre dan referans, ou pran en latab, ou antre kot internet, ou pran en computer, me internet i peye, i annan en pti fee, me bann etidyan lekol, zot, pour zot, i pou free, si zot pe vin focus dan lo nivo resers pour leson. Bann lasal ki peye, ou bezwen call, fer ou booking, fer ou peyman, apre ou kapab ganny akse avek. Ler nou regard letazer pour ozordi, i annan en pe mankman. Me sa i par lefe ki letan ki nou ganny liv, ou bezwen travay lo la, ki nou apel processing. I annan diferan keksoz pour fer, depi konmans met nimero accession, ziska tagging, akoz prezan nou annan sistenm sekirite kot nou bezwen tag, si en dimoun i pran, i a sonnen. En kafe i ekspekte ouver an Fevriye dan Bibliotek Nasyonal. Distrik Port Glaud, Lotorite Lapes Sesel, lenstitisyon skoler A-Level, i bann parmi ganyan konpetisyon dekorasyon Nwel soutenab ki'n fer sa lannen. Sa bann ganyan ti ganny rekonpanse dan en seremoni ki'n fer apremidi. Bann kategori i enkli lakour, lekol, batiman gouvernman e non-gouvernmantal, distrik e osi bann lobze dekorasyon. Pour kategori lakour, ganyan i Cecile Pamela Payet, e pour lobze dekoratif, ganyan se Cecile Labrosse. Nou pou konn plis lo sa seremoni bann ganyan e dekorasyon ki zot in partisip avek dan en prosen bilten. E touzour an sa ki konsern dekorasyon, met lalimyer e bann dekorasyon pandan letan festivite, i en tradisyon ki anmenn en lot latmosfer pandan letan Nwel ek lannen. I annan dimoun ki tou le lannen i rod fason pour met plis lalimyer e dekorasyon, tandis ki lezot en nouvo tenm oubyen nouvo kouler. Nou lekip lo Praslin ti al fer en pti letour pour al vwar en pti pe sitiasyon lo sa zil. Dan distrik Grand Anse, parey tou le lannen, dan zarden kot legliz Sen Matye, i annan diferan dekorasyon e lalimyer ki'n mete en pe partou. Sa i parmi enn bann landrwa ki bokou fanmir i apresye e kot zot vin tir portre avek zot zanfan. Reveran Dokter Simon Fred i toultan fer li son mye pour vin avek bann nouvo lide. Lannen pase i ti vin avek en bato, sa lannen i vin avek en avyon. Sa bato, sete, ankor enn fwa, sete en koneksyon ki Praslin avek Mahé, menm lezot zil, nou ti annan kominikasyon, se atraver bato. E sa lannen mon'n dir ankor enn fwa ki mon pou fer keksoz e ki mon ti'n pare, mon dir mon fer. Akoz nou kominikasyon prezan i pli vit. Lontan ou ti al Mahé, ou ti servi konbyen erdtan, me konmela i 15 minit e nou al dan en avyon. Apre sa avyon osi, i annan en lot signifikasyon par deryer. Se i osi servi konman lanbilans e i servi pour anmenn pasaze. Me lot keksoz ki mon ti a kontan pour mon pas mesaz an menm tan, se sa avyon, mon ti a voudre pour dir dan Christmas season, ki nou ti a kontan sa avyon, avyon i mont vid, i retourn vid, akoz se nou pa ti a kontan vwar aksidan arive ki sa avyon oubyen bann avyon pe monte avek bann dimoun ki ganny aksidan, lafason ki zot in amiz zot lekor. E nou bliye pour dir aksidan i en keksoz i pa averti. Alor mon plan pour sa lannen se fer en avyon, me selman annou fer keksoz byen. Apard kot legliz Sen Matye, lenpresyon se ki an zeneral napa tro gran dekorasyon lalimyer Nwel lo Praslin, me toudmenm i annan enn de batiman, landrwa biznes, osi lakour prive ki'n gard sa tradisyon. Lanbyans Nwel li menm, mon pa war preski nanryen, Baie Sainte Anne napa okenn lalimyer konpare avek Grand Anse. Lanbyans Nwel mon war li pa tro lo gran lanpler parey oparavan. Si ou pou demann mwan lo kote lalimyer osi tou, parey ou kapab war, mon pase dan Baie Sainte Anne, mon vreman dezapwente sa lannen, sirtou lo mon distrik, konmsi kot mon'n grandi, laplipar letan, letan pase nou'n abitye, nou'n ganny bann zoli zoli pti dekorasyon bann lannen presedan. Sa lannen mon war li vreman doum, mon pa konnen ki lotorite distrik zot in deside pour fer, si zot pa'n ganny sa bon koze ansanm, akoz menm ki ou pou dan distrik Grand Anse, parey labitid ou war enn de bann zoli dekorasyon, kot legliz Sen Matye, annan enn de zoli dekorasyon, e menm devan biro distrik Grand Anse. Nou osi ganny reaksyon ladministrater distrik Grand Anse, Chantal Laure, lo dekorasyon kot biro ladministrasyon distrik Grand Anse ki plizyer dimoun in apresye. Vi ki ti enn mon rev, ler mon'n antre as DA an Me, ki mon ti anvi distrik Grand Anse Praslin, i like konmsi sa lannen nou war nou konmsi en wow. Ou konpran? So, mon kapab dir mon rev in vin vre gras a Sepal, ki'n zenerezman sponsor pour dekor nou distrik pour sa lannen. Zot pa'n ganny okenn sipor avek lezot dimoun ankor? Non, nou pa'n ganny, anyway, akoz nou ti konmans boner. Fransman, nou ti dir le 1er Desanm, nou ti anvi ki partou i alimen. Prezan ler leres dimoun kekfwa ki ti ava anvi vini, nou war distrik pe konmans dekore. Zot pa'n vini, me selman mon lans en lapel pour lannen prosenn, leres sponsor prezan i ava vin devan, ki nou ava kontinyen kit nou distrik lo sa level, ki ler i dir apartir le 1er Desanm, nou konmans alimen, nou konmans zoli. Lo son kote, ladministrater distrik Baie Sainte Anne, Bertie Cedras, in dir ki rezon prensipal akoz biro ladministrasyon distrik pa'n dekore sa lannen, se akoz i anba renovasyon. Pandan sa moman festivite, lakonpannyen lasirans CHSAVI in kontinyelman kit zot promes e swiv zot tradisyon pour partaz sa lazwa avek bann zanfan dan Foyer de la Providence. Sa lannen i mark 17 an laniverser depi ki sa lakonpannyen lasirans in adopte sa fwaye. Donasyon ankor sa lannen in bann keksoz esansyel ki zanfan i kapab servi pandan lannen. Sa i bann prodwi manze, parasol, bann zafer lekol, prodwi lizyenn, parmi lezot. I osi annan bokou kado pour zanfan tel ki zouzou. Se de reprezantan sa lakonpannyen ki ti prezant sa donasyon avek Sir Sylvette kot Foyer de la Providence, responsab kominikasyon kot HSAVI, Marie-Paule Samson, i dir zot fer sa zes tou le lannen pour zot partaz lazwa avek bann zanfan e anmenn en sourir lo zot figir. E Sir Sylvestre, li, in remersye sa lakonpannyen lasirans lo lapar Foyer de la Providence, li in dir ki zot apresye bokou bann donasyon ki sa lakonpannyen i fer. O non du Foyer de la Providence, tou bann marmay ek tou bann staff, nou dir zot mersi bokou pour zot zenerozite. Sak ane zot pa bliy nou, ki Bondye beni zot ek zot biznes. Nou napa parol bokou pour dir osi, me Lesenyer rann zot tou seki zot fer pour nou. Mersi bokou, nou swet zot bòn ane, zwaye Nwel. Anefe, sa bann donasyon ki nou pe fer ozordi, en kado anyel ki nou fer pour bann zanfan. E sak lannen ki nou vini, parey sister in dir, zot byen apresye. Byensir nou pa bliy zot osi pandan lannen, nou toultan la, letan zot ganny zot laz, zot fer zot lakonfirmasyon, premye konminyon, lakonpannyen i aste zot bann pti keksoz, donn zot en pti kado pour ede fer zot lavi en pti pe pli fasil, sirtou la dan sa moman, vi ki zot pa ganny sans pour pas tan avek zot fanmir, zot isi dan fwaye, ki byensir sa i zot fanmir osi. So nou ede pour fer zot lavi en pti pe pli zwaye pandan sa moman, alor nou kontinyelman tou le lannen pour fer sa zes anver fwaye isi. Bann travayer Ascent Project in donn en zour zot saler konman en zes saritab avek gouvernman. Sa larzan i pou ed bann fanmir ki'n ganny afekte pandan sa dezas ki ti arive le 7 Desanm. Sa group travayer Ascent Project i bann etranze tel ki Morisyen, Endyen, Kenyan, Nepale e Bangladeshi. I pa fer premye fwa zes saritab ki Ascent Project i fer pour ede avek sa dezas, zot in osi ede pour fer travay volonter lo lakaz dimoun ki'n ganny afekte e menm donn bann keksoz esansyel parey matla, zorye e tapi ki zot ti al delivre kot sant kominoter Plaisance. Managing Director Ascent Project, Rajesh Pandya, i dir ki sa donasyon i sorti o profon leker son bann travayer e Kontroler Zeneral pour Finans, Astrid Tamatave, i dir ki gouvernman in vreman apresye sa donasyon. When the disaster strike, especially the explosion, and our company also has a residence at Providence, which was affected by the disaster for the explosion. But fortunately, our camp was quite away from the explosion site, so we were not affected by the disaster directly, damages to the building or to the lives or any injury. But yet, it did strike our heart, you know, our heart of our employee, and they were all devastated that such a tragedy can happen and unimagined to any extent, like, so they came forward, they asked us how we can help, and they discussed among themselves, and they come out with a proposal that they like to donate one day of their salary voluntarily to the cause, 7th December Disaster Relief Fund, which is initiated by the President of Seychelles. In fact, all our workers are very happy to donate one day of their salary. And this they are doing from their heart. Lo lapar gouvernman, nou le remersye Ascent Project pour sa kontribisyon ki i en pe spesyal akoz i en kontribisyon ki sorti kot tou travayer. Tou travayer Ascent Project in donn en zour zot saler, ki an total in ariv 75 000 roupi, e sa i en zes saritab e volonter ki tou travayer Ascent Project in fer, e nou vreman apresye bann donasyon e bann zes parey. Nou osi anvi remersye Ascent Project pour lezot sipor ki pe donn gouvernman, swivi dezas leksplozif, par egzanp, avek rekonstriksyon bann lakour ki'n ganny afekte. Ozordi zot in fini konplet reparasyon en lakaz, kot zot in fer li free labour cost, e en fanmir pou pare pour li retourn dan son lakour e pas Nwel dan son lakour. Komite Nasyonal kont Blansisaz Larzan e Finansman Terorizm in lans en faz konsiltasyon pour kad ki'n propoze pour regilasyon Virtual Assets, VA, e Virtual Assets Service Provider, VASP. Sa kad in devlope avek bi ankouraz linovasyon pour siport krwasans lendistri VA dan en fason responsab e dirab, anmenmtan ki i adres e sovgard pei kont bann risk krim finansyel potansyel ki asosye avek move lizaz bann prodwi VA e servis VASP ki ganny ofer dan Sesel e osi bann ki sorti Sesel. NAC in partisip aktivman dan en plan daksyon pour adres bann tel risk e legzizans rekomandasyon 15 Task Force Aksyon Finansyel, FATF, ki relye avek bann nouvo teknolozi. NAC i annan lentansyon soumet en demann pour li reganny evalye pour sa rekomandasyon 15 par Mars 2024 pour konsiderasyon par Task Force an Septanm 2024. Dan en konferans lapres ki ti fer Lendi kot lofis Lazans Zesyon Salte, trwa zofisye ki responsab pour proze Clean Up Seychelles, Brian Catt, ki sef lenspekter, Camille Mondon, konsiltan kot lazans, e Terry Servina, ki ansarz relasyon piblik, ti donn en mizazour lo sa aktivite ki ti fer wikenn. Bi sa aktivite sete pour ede retir bann gro ta salte kot bann bin i ete, pour anpes akimilasyon dan bann landrwa ki pa ideal pour salte reste, sirtou avek sa letan lapli. Lazans Zesyon Salte ti resevwar led avek en karantenn dimoun ki ti'n desann pour vin ede. Avek nou kondisyon meteo, nou'n plizoumwen azout bokou plis servis, bann servis skips dan Providence Industrial Estate pour ed bann biznes, bann dimoun ki pe manevre salte ki'n ganny afekte, e osi bann rezidan, sirtou dan Cascade e Bel Ombre ki'n ganny afekte avek sa sitiasyon eksplozif e sa sitiasyon dezas natirel kot nou'n asiste zot pour menm ofer servis open truck, parey nou dir, pour ramas bann vit kraze, akoz bokou i annan bann sliding doors, sliding windows ki'n ganny afekte, ki'n ganny kraze. Donk, pour nou, nou'n fer zot met sa en kote kot nou'n pase avek bann open truck atraver Lasosyasyon ek Administrasyon Distrik. Bel Ombre i enn sa landrwa ki'n ganny bokou afekte pandan sa peryod dezas ki nou'n fer fas avek. Kantmenm nou dir North, me selman Bel Ombre i enn bann ki'n ganny touse bokou. Petet sitiasyon kot i annan bokou salte kot bann bin sites, i pa neseserman pour sa landrwa. Me an partikilye dan sa lenstans, tou travay in bezwen ganny priyoritize e nou'n bezwen asiste dan bann landrwa kot i bezwen ganny plis lasistans pli vit posib. Prenan kont pour dir LWMA i pa deal senpleman avek retir salte lo bann bin sites, ouswa pour netway sa area kot bin sites kot salte i ganny retire. LWMA i mandate pour osi vwar semen, pour fer sir bann semen, bann rigol osi, i ganny debouse, i pa ganny ranpli avek bann salte. Se salte ki zot in anmase over the weekend compared to sa ki zot pe anmase quarterly. Si i annan en rise, i constant oubyen i annan decline. The amount of waste that we collected these two days is quite the average that we used to do. So it's around 20 tons, exactly more than 22 tons have been collected these two days. Mainly during the year, the average was around 20 tons, 20, 25 tons. In September, we have more tonnage because the event is also linked with the Clean Up the World. So we have also other waste coming from the cleanup on the beaches or on the natural environment. En delegasyon danser, dansez in ariv dan pei ozordi apre ki zot in partisip dan en konpetisyon ladans Botswana. Bann danser, dansez in ranport plizyer meday e lakoup apre zot bon performans. Sa bann danser e dansez ti akote bann lezot danser sorti Botswana li menm, Sid Afrik e en group Sinwan. Dan sa konpetisyon, bann partisipan in partisip dan diferan form ladans, tel ki hip hop, Afro dance, Latin dance, parmi lezot. Elita Wazime i enn parmi bann partisipan ki'n fer tre bon performans. In ranport nef lakoup e 11 meday ki lor e larzan. These achievements were kind of hard to get because our category was kind of difficult, but so far I was able to get all first and one second. Parmi sa group zanfan ki form parti sa group Heartbeat Dance Studio, i osi annan ki sorti Praslin. Christian Reginald in ranport trwa meday lor e trwa larzan, i enn parmi. Mon konnen mon ti pou fer byen, mon ti pou ganny trwa gold avek trwa silver. Prezan, mon mazinen mon bann dans prezan mon fer. Sa konpetisyon i ti pou en ladans ki pou prezant nou pei as en parti Lafrik e nou'n partisip ladan. Sa konpetisyon i pa ti asitan konmsi tough parey lot fwa. Lot fwa ti annan plis marmay, ti annan plis bann gran, gran marmay sorti dan pei pour vin compete ek nou. Sa vwayaz nou zis compete zis nou menm. Selman bann marmay in dans en pe pli dir, zot in fer en bon pe travay. Responsab sa group zanfan ki form parti Heartbeat Dance Studio ki baze Orion Mall, Lynn Gertrude, i dir ki i kontan avek performans ki bann zanfan in fer. Sa konpetisyon i for Latin dance, me selman nou annan, nou fer hip hop, nou fer Afrobeat, i for bann Latin dance, i gymnastic, en pti pe tou an tou. Nou bann zanfan i plis dan Latin, hip hop avek Afro. Pour nou pwennvi, Sesel in fer tre byen. Nou kapab dir nou premye, akoz sirtou nou bann pti zanfan menm, nou bann mini kids, juvenile, zot in fer tre, treman byen akoz dan zot kategori, se konmsi zot ti pli for, mon kapab dir. Mon kontan zot lafors ki marmay kanmenm zot in fatige, me zot in donn tou, nou'n fer proud Seychelles. Konpetisyon ti fer Sanmdi pandan lazournen ziska tar. E lo kote spor, i annan Real Maldives ki kontinyen avek son bon parkour dan Championship. Dan zot match yer, zot in fer viktwar lo enn zot pli gran rival dan lig, sa i pa lot ki Tigers, lo skor 2 lo 1. Sa viktwar i kit zot an tet klasman avek 24 pwen. Pour Tigers, sa ti zot premye defet dan lig sa sezon, ki fer zot touzour dezyenm lo klasman avek 15 pwen. Real Maldives an zonn ti konsyan ki en viktwar pou gard zot an tet klasman, tandis ki Tigers an ble ti pe tap tou pour zot ferm lekar pwen lo lekip Real Maldives. Se sa lekip sorti Anse Boileau ki montre zot dominasyon boner, latet Clariel i pas par lao. Tigers i kree en lot sans 4 minit pli tar, sant Zinola François zis bon pour Mario Tambour, me boul i fini dan lanmen golkipa Madrid Adrien. Me Real Maldives i sirprann sa lekip an ble dan 7yenm minit, Ler ki Raphaël Madeleine i met Marlon Rose ater dan milye laplenn, lo free kick ki swiv, pas kaptenn Garrick Vidot, zis bon pour Malgash Gérald Don, ki met boul dan gol e met Real Maldives 1-0 devan. Apre sa, Real Maldives ti plizoumwen pran kontrol en pe sa premye lanmwatye. Dan 29yenm minit, shot Vidot i fors goalkeeper Tigers, Basatia, pous boul deor. Tigers, zot, zot kontinyen pouse pour rod sa gol egalizasyon, en gol ki ti vin dan 37yenm minit, sant Cécile i tonm bon pour Françoise, ki fer tou byen e remet sa match egal 1 partou. Ti napa ankor gran aksyon ant sa de lekip dan sa premye lanmwatye, skor i reste 1 lo 1 apre 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, se Real Maldives ki sorti pli for, segonn zis apre match i redemare, zot ti'n merit pas devan lo skor, me Gérald Don i war son shot ganny arete par goalkeeper Bastia. De lot kote, Tigers i reste danzere lo bann set piece. Shot Cécile i fini dan lanmen goalkeeper Madrid. Sa lekip an ble i pouse pour zot rod dezyenm gol. 68yenm minit, Kariel i fer pase defanser Real Maldives, me son shot i ganny bloke par Christian. Me dan 71yenm minit, Real Maldives i pran par desizif dan sa rankont. Sant Gérard Basset, zis bon pour Mario Thomas, ki het boul dan gol, i met Real Maldives 2-1 devan. Tigers, zot ti al aresers en lot gol egalizasyon, me zot pa ti reisi bat keeper Madrid dan gol. Ki fer Real Maldives i fer viktwar 2-1 lo lekip Tigers apre 90 minit zwe. Well, parey mon dir, ti en pti pe tansyon. Vi ler nou pran sa premye gol, nou sirkil boul en pe, nou pas bal boul lo zot. E selman in ariv en time ki nou war boul in sap nou, zot nou rann sa en gol. Well, premye la, si manrmay i annan disiplin, e management osi met sa lespri disiplin ek nou, ek zot, pour zot konpran pour dir, pour fer sikse, bezwen annan disiplin par deryer okenn sport ki ou fer. E zisteman la, mannyer pe al get sa dezyenm round aprezan lannen prosenn? Well, hopefully, in the name of Jesus, nou reste parey nou ete la, ler lafen sezon dezyenm round. Selman nou pou al la, plis training prezan, pour nou konpran pour dir bann lezot team prezan pou vin all out, akoz mon krwar nou fer en pti gap la, nou pou vin koste, e nou, nou bezwen pli determinen pour anpes zot koste. Premyerman, mon bezwen felisit Maldives pour son viktwar. E par kont, mon bezwen felisit mon bann zwer, zot in donn zot maksimem. E nou game in al ase byen, nou game plan in marse, me selman malerezman nou'n concede de gol fasil ki'n kout nou ser. E letan ou pe gete, ti napa tro gran diferans ant nou ek Maldives dan sa match ozordi. Nou pa pou zwe foutbol ankor la pour sa lannen, me selman prosen game nou bezwen al all out pour nou ganny en viktwar e ferm lekar. La nou annan 9 pwen par deryer Maldives, e napa nanryen ki enposib dan foutbol. Nou annan en game in hand, si nou ferm lekar, nou annan ankor en game ek li. E nou ale, nou regroupe, e nou ava fer en assessment, mannyer nou premye round in marse, e nou ava retournen lannen prosenn e tackle sa dezyenm parti. Nouvel spor ti anmenn nou a lafen bilten pour tanto. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.